prawdy dla prawdy, nie jest prawdą, a jest materiał do interpretacji przez teraźniejsze magisterium. Et c'est un peu l'idée qui est présente dans le discours de 2005 chez le pape Benoît XVI. To jest mniej więcej ta idea właśnie, która widnieje w tej słynnej wypowiedzi Benedykta XVI w 2005 roku, pod koniec roku, 2005. Benoît XVI oppose deux herméneutiques, la rupture et la continuité. Benedykt XVI przeciwstawia dwie hermeneutyki, hermeneutykę zmiany oraz hermeneutykę ciągłości. Mais c'est la même logique, la logique où le magistère ayant autorité est seulement celui du présent. Ale logika, którą przedstawia, to jest właśnie logika tego, iż tylko magisterium teraźniejsze ma kompetentny autorytet do wypowiadania się w sprawie wiary. La différence entre les deux herméneutiques, c'est que la rupture veut que le présent condamne le passé et change. Różnica między dwoma hermeneutykami, interpretacjami przedstawionymi przez Benedykta XVI polega na tym, że hermeneutyka zmiany, hermeneutyka rozerwania potępia przeszłość w imię teraźniejszości, Tandis que la continuité, à l'inverse, ne veut pas voir de changement et veut prouver qu'il y a entre l'ancienne et la nouvelle doctrine simplement une différence d'expression. Hermeneutyka zaś ciągłości ma według Benedykta XVI wskazywać nie na brak zmiany, ale na ciągłość i tylko na różnicę w wyrażeniu danej prawdy. Mais dans les deux explications, nous avons ce principe faux qui est que seule l'autorité présente peut trancher. Ale jak już mówiłem, obydwie te hermeneutyki zakładają tę fałszywą zasadę, iż tylko autorytet teraźniejszy może wypowiadać się na temat tego, co jest prawdziwe, a co jest fałszywe. Et donc le seul magistère vivant ayant autorité, c'est celui d'aujourd'hui. A więc według tej logiki jedyny magisterium, żywe magisterium, które ma autorytet, to jest magisterium dzisiejsze. On ne peut pas s'appuyer sur le passé pour sortir du problème posé par le présent. I nie można według tej logiki oprzeć się na przeszłości po to, żeby rozwiązać problem teraźniejszy. Et cette assimilation entre le magistère vivant et le magistère présent s'explique pour une raison très précise. To utożsamienie żywego magisterium z magisterium teraźniejszy ma jedno wytłumaczenie. Parce que le magistère a pour fonction d'assurer, de sanctionner je le cite Benoît XVI, le renouveau dans la continuité de l'unique sujet Église. Powód jest następujący. Benedykt XVI mówi, iż magisterium, żywe magisterium ma za cel, cytuję tutaj papieża, ma za cel odnowę w ciągłości jedynego podmiotu Kościoła. Le magistère a pour rôle de dire ce que vit le peuple de Dieu dans le moment présent. Logika ta zakłada, iż magisterium ma za cel zdefiniowanie to, co przeżywa w danej chwili lud Boży. Il doit dire comment le peuple de Dieu vit sa foi dans le moment présent. Magisterium te ma precyzować, w jaki sposób lud Boży żyje swoją wiarą w danej epoce, w danej chwili. Et Benoît XVI explique que Vatican II a voulu surtout montrer comment il faut vivre la foi de manière différente dans le contexte de la modernité. I w tym, że przemówieniu Benedykt XVI precyzuje, iż Sobór Watykański II chciał przede wszystkim sprecyzować, jak należy inaczej żyć swoją wiarą w kontekście współczesności. Il faut vivre la foi de manière différente à l'égard des autres fausses religions,
d'où l'œcuménisme. Trzeba inaczej żyć swoją wiarą w stosunku do fałszywych religii. Stąd wynika ekumenizm. Il faut vivre la foi différemment dans un contexte où tout le monde est plus ou moins rempli par les idées démocratiques, d'où la collégialité. Trzeba inaczej żyć wiarą w epoce, gdzie prawie wszyscy są przepełnieni ideami demokratycznymi, demokracji, stąd pojęcie kolegialności. Il faut vivre la foi de manière différente dans un contexte où tout le monde est imbu des idées de liberté, d'où la liberté religieuse. Trzeba żyć inaczej swoją wiarą w epoce, gdy wszyscy są przepełnieni ideami wolności, stąd kwestia wolności religijnej. C'est la même foi apparemment, ce sont les mêmes 12 articles du credo. Wydaje się, że jest to ta sama wiara, te same 12 artykułów naszego wyznania wiary, naszego credo, Mais on a changé le sens du mot credo parce qu'on l'a positionné dans un contexte qui est celui de la modernité. Tymczasem zmieniono pojęcie tego, czym jest wiara, wyznanie wiary, credo, dlatego iż zostało one usytuowane właśnie w kontekście tego, czym jest współczesność, w stosunku do współczesności. Il faut croire de manière œcuménique, de manière démocratique et de manière libre. Należy więc wierzyć w sposób ekumeniczny, w sposób demokratyczny, w sposób wolnościowy. Et parce que c'est la mentalité moderne. A to dlatego, że jest to mentalność współczesna. Et le magistère exprime ce changement de la mentalité moderne du peuple de Dieu. Magisterium nie czyni zaś nic innego, jak stwierdzenie tej zmiany mentalności we współczesności, mentalności ludu Bożego. Et voilà pourquoi le magistère vivant, c'est seulement celui du moment présent qui déclare ce que vit le peuple de Dieu dans le contexte qui est le sien. I dlatego też dla nich magisterium żywe to jest tylko i wyłącznie magisterium współczesne, które deklaruje, oznajmia to, co przeżywa aktualnie lud Boży. C'est l'erreur qui nous empêche de nous appuyer sur le passé pour voir clair dans le présent. Błąd ten uniemożliwia nam oprzeć się na przeszłości po to, żeby ocenić teraźniejszość. Et c'est quelque chose qui ressemble beaucoup à ce que Saint Pidis a analysé dans Pascendi lorsqu'il dit que le magistère est l'expression de la conscience commune. Jest to bardzo podobne do tego, co zarysował święty Pius X w encyklice Pascendi, potępiając modernizm, twierdząc, że moderniści twierdzili, co stwierdził święty Pius X, iż magisterium to jest podsumowanie wspólnej to jest wyrażenie ogólnej świadomości ludu Bożego, Et ce magistère est donc essentiellement, j'insiste, c'est important, le magistère présent, parce qu'il rend compte de ce que le peuple de Dieu vit et expérimente aujourd'hui. Podkreślam jeszcze raz, chodzi tu o magisterium teraźniejsze, obecne, dlatego iż rolą jego ma być określanie tego, co aktualnie przeżywa lud Boży. Alors on peut parler, comme le fait Benoît XVI, d'un renouveau dans la continuité. A więc można, tak jak Benedykt XVI, mówić o odnowieniu w ciągłości, mais personne n'a réussi jusqu'ici de nous démontrer que ce renouveau de Vatican II n'a pas brisé la continuité de la doctrine. Jednakże nikt dotychczas nie udowodnił nam, iż ta odnowa Soboru Watykańskiego II nie zerwała obiektywnej ciągłości tradycji w Kościele. Je voudrais terminer en vous donnant quelques indications, toujours sur le même sujet, en m'appuyant sur ce que le pape François a récemment déclaré. Chciałbym tutaj, kończąc, dać Wam pewną ilustrację tej ostatniej wypowiedzi papieża Franciszka z zeszłej soboty. C'est le discours prononcé samedi dernier, 17 octobre.
To jest więc przemówienie papieża z soboty 17 października, z ostatniej soboty. Le pape reprend cette idée fondamentale déjà présente dans le concile, d'après laquelle le peuple de Dieu reçoit l'infaillibilité du Saint-Esprit. Papież nawiązał do tej zasadniczej idei już wyrażonej w Soborze, według której lud Boży, zbiór wiernych otrzymuje ten dar nieomylności Ducha Świętego. Et le magistère doit écouter le peuple pour voir ce qu'il vit et trouver la formule qui va rendre compte de ce qu'il vit. Z tego powodu magisterium ma słuchać ludu Bożego, aby zrozumieć, co przeżywa lud Boży i zdefiniować, określić to właśnie przeżycia. Et le pape tire la conséquence en disant que l'Église doit être de plus en plus une Église synodale. Z tego względu papież dochodzi do konkluzji, iż Kościół ma być coraz bardziej kościołem synodalnym. Il dit qu'une Église synodale, c'est une Église de l'écoute. Mówi bowiem, iż Kościół synodalny jest kościołem wsłuchiwania się. Une Église où tout le monde écoute tout le monde. Kościół, gdzie każdy słucha każdego. Les évêques écoutent le pape, Biskupi słuchają papieża, mais le pape écoute les évêques. ale papież również słucha biskupów. Le peuple écoute le pape et les évêques, Lud Boży słucha biskupów i papieża, mais le pape et les évêques écoutent le peuple. ale również papież i biskupi słuchają ludu Bożego. Et il dit aussi que l'Église, c'est comme une pyramide à l'envers, I mówi również Franciszek, iż Kościół jest jak odwrócona piramida. et il veut dire que les choses commencent avec le synode diocésain, I ma on przez to na myśli, iż początek rzeczy ma miejsce na synodzie diecezjalnym, na poziomie diecezji. ensuite les conférences épiscopales, Później przechodzi do poziomu konferencji episkopatów narodowych, et ensuite le synode des évêques. a na koniec synod biskupów, powszechny synod biskupów. C'est un discours très très ambigu. Jest to dość niewyraźne przemówienie, jeśli chodzi o dokładny sens, co ma on na myśli. Il ressemble en tout cas à la nouvelle logique déjà analysée et condamnée par le pape Saint Pie X dans Pascendi. Jednakże widać w nim logikę, która już była przeanalizowana i potępiona przez świętego Pia X w encyklice Pascendi. Il ne dit pas explicitement que le pape est le porte-parole du collège et que le collège est le porte-parole du peuple. Il ne dit pas explicitement que le pape est le porte-parole du collège. Qui ne dit pas? Qui, pas explicitement. Qui? Le pape François. Papież Franciszek nie mówi w wyraźny sposób, iż papież jest rzecznikiem biskupów, a biskupi rzecznikami wyrażającymi myśl ludu Bożego. Mais tout le propos qu'il développe et l'image surtout de la pyramide renversée qu'il utilise va bien dans ce sens. Jednakże jego przemówienie, a przede wszystkim przykład odwróconej piramidy, rzeczywiście nawiązuje do tej idei. Alors la chose que nous pouvons craindre, c'est que l'expression d'église conciliaire I to, czego się w takiej logice możemy obawiać, to to, że pojęcie Kościoła soborowego, expression que nous utilisions dans un sens métaphorique comme une image pour désigner l'Église envahie par les erreurs du Concile, to jest pojęciem metaforycznym, które używamy jako obrazu po to, żeby przedstawić to, co się dzieje w Kościele, który jest przesiąknięty błędami modernizmu. nous pouvons craindre que cette expression ne soit plus simplement une image et une métaphore, mais une réalité, la réalité où ce sont les conciles qui gouvernent. Możemy obawiać się, iż to pojęcie póki co obrazowe i metaforyczne staje się czymś rzeczywistym Kościoła, gdzie rządzą te wszystkie lokalne sobory. Nous pouvons craindre en tout cas que ces instances, comme les conférences épiscopales, puissent faire passer dans la vie de l'Église ce que le synode aura sans doute refusé.
W tejże optyce również możemy obawiać się tego, iż konferencje episkopatu będą mogły zastosować to, co aktualnie zdaje się synod jednak odrzuci. Nous savons déjà que la plupart des pères au synode ont refusé les innovations voulues par le cardinal Casper. Wiemy już, że większość ojców obecnych na synodzie odrzuciło innowacje proponowane przez kardynała Kaspera. Le pape n'a pas eu sa majorité. Papież nie osiągnął tutaj koniecznej większości głosów. Mais avec le système de la pyramide renversée, peut-être espère-t-il faire passer dans la vie de l'Église ce mauvais projet, hélas. Ale być może z tym właśnie systemem odwróconej piramidy, być może jest to środek, który szuka Franciszek po to, ażeby zastosować w Kościele niestety te zmiany, które na szczęście nie udało się przeprowadzić na synodzie. Je voudrais à présent tirer la conclusion. Chciałbym teraz przejść do konkluzji. À la base de toute cette nouvelle doctrine, nous trouvons l'idée d'après laquelle les choses partent du peuple de Dieu, parce que le peuple de Dieu vit une expérience que le magistère va exprimer. Podstawą całej tej nowej eklezjologii jest idea, iż lud Boży przeżywa swoją wiarę w ramach pewnego doświadczenia, które magisterium zdefiniuje. L'idée de base, c'est que le Saint-Esprit inspire le peuple et que le magistère trouve la formule pour traduire ce que le peuple vit. A więc u podstaw zakłada się, iż Duch Święty asystuje lud Boży, a magisterium znajdzie określenie, które stwierdzi to, co przeżywa w danej chwili lud Boży. Et l'idée de la vie et de l'expérience, c'est l'idée du mouvement. Sama zaś idea życia i doświadczenia to jest idea ruchu. W filozofii jest to idea ruchu. À l'inverse, dans la doctrine traditionnelle, nous trouvons l'idée selon laquelle Dieu révèle aux hommes des vérités qu'ils devront transmettre aux autres. Przeciwnie, w eklezjologii tradycyjnej mamy tą ideę, iż Bóg naucza ludzi całość prawd wiary, które należy wierzyć i przekazać dalej. C'est la logique de la vérité qui demeure et c'est la logique de l'être. Jest to więc idea prawdy, która pozostaje, która trwa, a więc idea nie ruchu, ale idea bytu. Et donc avant et après Vatican II, nous avons non seulement deux doctrines, mais deux philosophies. La philosophie de l'être et la philosophie du mouvement. Co oznacza, że przed i po Soborem Watykańskim II mamy nie tylko dwie różne myśli, ale i dwie różne filozofie. Filozofia ruchu, filozofia stawania się oraz filozofia bytu. Et en voulant ouvrir la porte à la philosophie moderne, Jean XXIII a ouvert la porte à la philosophie du mouvement. Także chcąc otworzyć drzwi myśli współczesnej, Jan XXIII otworzył tak naprawdę myśli filozofii stawania się, filozofii ruchu. Et le mouvement emporte tout. C'est d'abord l'ordre surnaturel et ensuite l'ordre naturel qui tombe. Ruch ten zaś pochłonął wszystko. Najpierw prawdy nadprzyrodzone, a w tym momencie upada nawet porządek przyrodzony, porządek natury. Au moment du concile, nous avions des inquiétudes par rapport à la doctrine sociale de l'Église. W chwili Soboru były obawy co do doktryny społecznej, doktryny Kościoła katolickiego. Nous étions inquiets de voir que la royauté surnaturelle du Christ était menacée. Obawiano się, iż nadprzyrodzone panowanie Chrystusa jest zagrożone. Et maintenant, nous avons l'inquiétude parce que c'est la loi naturelle du Christ qui est menacée. Dziś zaś obawiamy się, bo to już samo prawo naturalne jest bardzo zagrożone. Mais c'est la logique du mouvement. Wynika to jednak z logiki tego, czym jest ruch, sam ruch. Le pape Saint Pie X dit
dans le motu proprio sur la doctrine de saint Thomas, Doctoris Angelici. Papież święty Pius X w motu proprio Doctoris Angelici poświęconemu świętemu Tomaszowi stwierdził, co następuje. Que la philosophie de saint Thomas n'est pas une opinion, mais qu'elle est nécessaire. Filozofia świętego Tomasza nie jest tylko opinią, to jest coś, co jest konieczne. Elle est la base de toute la doctrine de l'Église. Jest podstawą całej nauki Kościoła. Et c'est pour cela que la grande difficulté, la grande crise introduite par le Concile, c'est finalement la difficulté de l'intelligence. Stąd też tak naprawdę wielki problem wprowadzony przez Sobór to jest problem ludzkiego umysłu, rozumowania. Le grand péché de Vatican II, si on peut parler de péché, c'est le péché de l'intelligence. Wielki grzech Soboru Watykańskiego II, jeśli można to nazwać grzechem, to jest właśnie grzech intelektu, rozumu. Et la conversion doit être du même ordre, une conversion de l'intelligence. Co oznacza, że nawrócenie powinno mieć taki sam status, powinno to być nawrócenie właśnie rozumu. Il faut sortir de la philosophie du mouvement pour revenir à la philosophie de l'être. Trzeba wyjść z filozofii stawania się, filozofii ruchu i wrócić do filozofii bytu. Et c'est ici qu'il faut louer l'initiative de l'organisateur de ce congrès d'avoir publié le livre du Père Hubon qui commente les principales conclusions de cette philosophie. I tutaj należy podkreślić i pochwalić inicjatywę organizatorów, którzy wydali książkę ojca Hugona komentującą zasady filozofii świętego Tomasza z Akwinu, 24 tezy tomistyczne. C'est le livre qui peut nous aider à nous convertir. To jest jedna z książek, która może pomóc w tym ruchu nawrócenia, powrócenia do prawdy. Je vous remercie. Dziękuję Państwu za uwagę. Pytanie i odpowiedź. Dobrze, teraz przejdziemy do części pytań. Jeżeli ktoś ma z Państwa pytanie, proszę bardzo, ja te pytania będę tłumaczył na język francuski. Ja chciałem zapytać, jak właściwie moderniści definiują lud? Co to jest za byt? Co to jest za podmiot? Też jestem ponoć lud Boży, bo jestem częścią tego ludu. Prawdopodobnie Duch Święty nie ma asystencji w mojej osobie, tylko w zbiorowości pewnej takiej magii. Mnie nie wiadomo jak właściwie definiowany. Więc jeżeli Duch Święty, tak proszę poczekać. Więc pytanie jest o to, jak moderniści definiują ten lud Boży. Bo tutaj jest jakby klucz do tego, o czym oni mówią. Quelle est, à votre avis, la définition que les modernistes donnent à ce peuple de Dieu? Quel être c'est pour eux, ce peuple de Dieu? Qu'est-ce que ça correspond? Puisque j'en fais partie et que probablement je ne suis pas insisté par le Saint-Esprit d'après ce qu'il dit. I jeszcze dodam w tym kontekście, w związku z tym, że w zależności od definicji tego ludu Bożego możemy pokazać, jak w ogóle cała ta koncepcja subiektywna, zupełnie nie mająca nic wspólnego z objawieniem w tym momencie, bo jeżeli lud Boży coś przeżywa, to może przeżywać coś, co jest prawdziwe, coś, co jest fałszywe. To jest tylko subiektum, to jest tylko w umyśle i to jeszcze w bycie zbiorowym. W zależności od tego, jak oni to zdefiniują, można pokazać, jak bezsensowna jest cała koncepcja. Więc jak oni to właściwie rozumują, bo to jest po prostu porażające. Suivant la définition qu'il donnerait au peuple de Dieu, on pourrait montrer qu'il s'agit en fin de compte d'un vécu purement subjectif et donc qui n'a rien à voir avec l'objectivité de la révélation, à supposer qu'on en comprenne exactement ce qu'ils définissent par le peuple de Dieu. C'est-à-dire, à partir du moment où vous posez les choses d'un point de vue subjectif, à partir du moment où vous dites que la vérité c'est ce que ma conscience perçoit parce qu'elle est inspirée par le Saint-Esprit, c'est le principe du libre examen, va se poser tout de suite le problème de l'unité. Parce que si vous êtes dans le domaine de l'objectivité et de la vérité, l'unité se fait par elle-même. Parce que la vérité est déjà une
et elle fait l'unité des intelligences qui adhèrent à la vérité. Ja poproszę, żeby zdanie po zdaniu, bo to jest jednak trudna odpowiedź. Recommençons phrase par phrase, parce que c'était quand même compliqué pour moi. Dès que vous posez le problème au niveau de la subjectivité, W momencie, kiedy stawia się problem już na płaszczyźnie subiektywności, en disant que la vérité, c'est ce que la conscience inspirée par l'esprit, la conscience du peuple perçoit. stwierdzając, że prawda to jest coś, co stwierdza duch, czy też lud, Donc si vous dites que la vérité c'est la conscience, c'est subjectif. a więc jeżeli stwierdzamy, że prawda to jest to, co świadomość, to jesteśmy więc na tej płaszczyźnie subiektywnej. C'est un subjectif individuel ou collectif, mais c'est toujours du subjectif. A więc nieważne wówczas, czy mamy do czynienia przy tej definicji prawdy z podmiotem, który jest jednostkowy, czy podmiotem zbiorowym. W momencie, jeżeli zdefiniowaliśmy prawdę jako świadomość, wówczas jesteśmy w subiektywizmie i tak. Le problème c'est comment faire l'unité. Bo problem bierze się stąd, jak zrobić jedność na tej płaszczyźnie, jak to zebrać wszystko do jedności. Le protestant c'est un subjectivisme individuel. Protestantyzm jest na przykład indywidualnym subiektywizmem. Le modernisme c'est un subjectivisme collectif. Z kolei modernizm to jest subiektywizm kolektywny, wspólny. Le modernisme veut garder le subjectivisme et faire l'unité. Modernizm chciałby zachować i subiektywizm, i jednocześnie jedność. Alors forcément, l'unité, ça va être une autorité qui va imposer la majorité à la minorité. Jedność ta zaś u nich bierze się z tego, iż pewien autorytet narzuca zdanie większości całości, a więc i mniejszościom. Czyli mają autorytet, który będzie brał zdanie większości i narzucał wszystkim łącznie z mniejszościami. Bon, le peuple de Dieu, ce n'est pas chacun d'entre nous, parce que c'est subjectif. C'est ce que le magistère décide. Et on peut se demander en vertu de quoi. A więc lud Boży według nich to nie jest każdy z nas. Lud Boży według nich to jest to, co zdecyduje magisterium i można sobie zadawać Pana pytanie, w imię czego? W imię czego zdecyduje, kto jest ludem Bożym? Donc la vérité c'est Vatican II et l'unité c'est l'unité de ceux qui sont pour Vatican II. A więc w tej logice prawda to jest Sobór Watykański II, a jedność to jest ci, którzy stoją za Soborem. C'est la logique de Rousseau, hein, avec pour il expliquer. To jest logika Jana Jakuba Rousseau i kontraktu społecznego, umowy społecznej. To jest wdrożenie tej logiki do Kościoła. Ale rozumiem, że może być gorzej. Teraz na poziomie konferencji biskupów danych państw będą wydawać właściwie sprzeczne rzeczy. Na przykład Niemcy, Polacy mogą zupełnie inaczej podejść do różnych kwestii, małżeństwa i innych rzeczy. Contradiction, puisqu'au niveau des diocésains ou nationales, la conférence épiscopale allemande pourra dire autre chose. Po jedności Kościoła, nie ma Kościoła. Alors, dans cette logique-là, l'unité de l'Église, elle va exploser. Exactement, c'est bien ça. Dokładnie tak. W tej logice jedność Kościoła będzie rozsadzana. Proszę księdza, jeszcze jedno takie pytanie. W takim razie w jaki sposób ksiądz mógł w ogóle rozmawiać, dyskutować racjonalnie z przedstawicielami Rzymu? Przecież tu jest przepaść, tu się nie da rozmawiać, ponieważ nie ma przejścia od subiektywizmu do obiektywizmu. Jak już nawet Ingarden pokazał w sporze o istnieniu świata, nie ma takiego, jak się zacznie od podmiotu, od świadomości, nie dochodzimy do obiektu. Il fait référence maintenant au problème du pan. Du moment qu'on est dans le subjectivisme, on ne peut pas passer à l'objectivité. Le problème du pan avec Descartes. Alors il dit comment donc vous, à titre de théologien, avez même pu, comment c'était possible d'avoir une discussion objective avec les théologiens romains lors des discussions, en raison précisément de cet abîme qui existe entre les deux conceptions. C'est très difficile parce que le point de départ, c'est que Vatican II, c'est la vérité. C'est un point de départ absolu. Et à partir de là, Vatican II est nécessairement en conformité avec toute la tradition qui précède. Jest to rzeczywiście bardzo trudne, dlatego że ich punkt wyjścia jest następujący. Sobór Watykański II jest prawdą bezwzględną i na tej podstawie wnioskują, iż Sobór jest w sposób konieczny zgodny z całą przeszłością. C'est une continuité volontariste. Ale to jest ciągłość wolontarystyczna, ona jest wymuszona u nich wolą, nie zaś rozumem, światłem rozumu. Parce que ce n'est pas l'unité de la vérité objective avec le principe de non-contradiction. Bo nie jest to jedność obiektywnej prawdy oparta o
zasady niesprzeczności, mais c'est l'unité qui est faite par l'autorité. Et l'autorité, c'est Vatican II qui est le dernier aboutissement de toute la tradition. jest to zaś jedność wymuszona autorytetem, która twierdzi, iż Sobór Watykański II to jest podsumowanie całej tradycji Kościoła. Mais les théologiens que nous avons rencontrés, je pense qu'ils sont très sincères et de très bonne foi. Natomiast sądzę, że teolodzy, z którymi rozmawialiśmy, są szczerzy oraz dobrej wiary. Ils sont prisonniers d'une philosophie fausse Są więźniami fałszywej filozofii et ils pensent que il est possible de faire la continuité entre Vatican II et la tradition. i w imię tej filozofii myślą, iż można dostrzec ciągłość i twierdzić ciągłość między nauczaniem Soboru a tradycją. Ils nous ont dit, nous n'avons pas encore réussi théologiquement à prouver cette continuité. Powiedzieli nam, nie udało nam się jeszcze udowodnić na płaszczyźnie, używając rozumu, tej ciągłości. Nie udało nam się, powiedzieli. Mais nous savons qu'elle doit exister, c'est un principe. Ale powiedzieli, wiemy, iż musi ona istnieć, to jest zasada, którą wyznają. Powiedzieli, musi ona gdzieś istnieć, ta ciągłość. Ils nous ont aussi cité la règle de Saint Ignace. Si je vois quelque chose me semble être noir, si l'Église dit que c'est blanc, je dois voir que c'est blanc. Zacytowali nam również świętego Ignacego i jego zasadę, który mówi, że jeżeli coś mi się wydaje czarne, a Kościół mówi mi, że jest to białe, muszę wierzyć, i że jest to kolor biały, a nie czarny, mimo już mi się wydaje, że jest to kolor czarny. Mais c'est une mauvaise explication du principe de Saint Ignace. Ale jest to złe wytłumaczenie zasady świętego Ignacego. Saint Ignace a raison, il parle à un protestant. Święty Ignacy ma rację, on zwraca się w tej zasadzie do protestantów. Si ma conscience me dit que c'est noir, je dois pas croire ma conscience parce que c'est pas ma conscience qui fait la vérité. Jeżeli to moja świadomość, moje sumienie mówi mi, iż jest coś czarnego, dlaczego nie powinienem wierzyć? Bo moja świadomość nie czyni prawdy. Moja świadomość nie czyni prawdy. Et c'est le magistère qui dit blanc qui a raison. I wówczas to magisterium, które mówi, że jest to kolor biały, to magisterium ma rację. Mais nous disons pas c'est ma conscience qui dit que c'est noir. Nous disons c'est le magistère d'avant Vatican II qui dit que c'est noir. Ale to nie my twierdzimy, iż jest to kolor czarny. My mówimy, to magisterium przedsoborowe twierdzi, iż jest to kolor czarny. Et donc là, le principe de Saint Ignace, il est faux parce que Saint Ignace compare la conscience individuelle et le magistère. A więc ich porównanie jest nieważne, nie tyczy się nas, dlatego że święty Ignacy porównuje indywidualne sumienie z autorytetem Kościoła, Alors que nous comparons le magistère, qui est certainement vrai magistère, et Vatican II, qui est une nouveauté douteuse. My zaś porównujemy magisterium, które jest w sposób oczywisty, pewny dla katolika, z nowością, jaką jest Sobór Watykański II, i z nowością, która jest wątpliwa. Nous ne sommes pas protestants. Nie jesteśmy protestantami. Nous ne voulons pas être protestants. Nie chcemy być protestantami. Parce que nous nous appuyons sur le magistère. A to dlatego, że opieramy się właśnie na magisterium. Ça, c'est très important. A to jest podstawa, to jest bardzo ważne. Ja miałem pytanie. Gilbert Chesterton wyraził pod koniec lat 20. Potrzebę wyrażenia prawdy wiary w nowym języku. Stwierdził, iż prawdy wiary, chociaż są prawdziwe w języku, jakim zostały wyrażone, nie są już rozumiane przez współczesnego człowieka, dlatego należy je przetłumaczyć w języku zrozumiałym dla współczesnego człowieka. I wydawałoby się właśnie, że Sobór Watykański II chciał zrobić coś w tym stylu i chciałbym, żeby ksiądz się do tego odniósł. Donc, il semblerait que le Concile aurait effectué ce que Chesterton prônait, c'est-à-dire rétraduire la vérité de foi de façon à ce qu'elle devienne intelligible pour l'homme moderne. Alors, il faut répondre deux choses, deux distinctions. Je fais deux distinctions. Odpowiadając, chciałbym dokonać dwóch rozróżnień. Chciałbym rozróżnić. L'homme moderne n'est pas un homme sain, en bonne santé, c'est un homme malade. Człowiek współczesny nie jest człowiekiem zdrowym na umyśle, jest on chory na umyśle i to właśnie między innymi stwierdzał Chesterton. Donc vous n'allez pas changer la nourriture
parce que l'homme est malade. Vous allez guérir le malade pour qu'il puisse manger normalement. A więc nie zmienimy pokarmu dlatego, że człowiek jest chory. Uzdrowimy człowieka chorego po to, żeby móc jeść ten normalny pokarm. Donc, gardons les mêmes expressions de la même doctrine, même si l'homme moderne a du mal à comprendre. A więc utrzymajmy tradycyjne wyrażenia prawdy wiary, mimo iż człowiek współczesny ma problem z ich zrozumieniem. Donc, c'est ma première distinction entre la doctrine qui est saine et l'homme moderne qui est malade. To jest moje pierwsze rozróżnienie między nauką, która jest zdrowa, i człowiek współczesny, który jest chory. To jest pierwsze rozróżnienie. Donc, première distinction, c'est pas la doctrine qui doit changer, c'est le malade qui doit changer. Więc pierwsze rozróżnienie to nie nauka powinna się zmienić, to człowiek chory powinien wyzdrowieć. Deuxième distinction, le malade est quand même malade et il faut l'aider. Drugie rozróżnienie, człowiek chory jest rzeczywiście chory, a więc należy mu pomóc. Donc nous ne changeons pas la doctrine, mais nous allons l'expliquer davantage et mieux, comme le bon samaritain. A więc nie będziemy zmieniali nauki, natomiast będziemy ją bardziej i lepiej tłumaczyli temu choremu, tak jak dobry Samarytanin. Donc le magistère ne bouge pas, il continue à parler de consubstantialité, de transsubstantiation, etc. A więc magisterium się nie zmienia, kontynuuje mowę o współistotności, o transsubstancji. Mais dans tout le travail du catéchisme, de l'apologétique, de la théologie, il faut beaucoup plus de pédagogie et de patience. Natomiast na płaszczyźnie całej pracy apologetycznej, katechizacji trzeba wykazać o wiele więcej cierpliwości pour expliquer ces mots. Po to, aby wytłumaczyć rzeczywiście współczesnemu choremu człowiekowi te słowa. Et il faut plus de patience parce que pour expliquer ces mots, il faut tout reprendre à partir de zéro. A dlaczego trzeba więcej cierpliwości?